Kardom don maliatum asipini ke piloma plotang te 26 January 26 January lake ilitum Republic Day lo je Bharot det angkang pi kacari je aphan aron ke dengarni je constitution Bharot atum tapi ni pen ke constitution kang thim dolo pu labang so ke dengarni aphan se Republic Day pulo athepi pon ma plotang te kidam tang an ke labang so pen aprang ke je Bharot atum ke independence long lo 1947 aning kan ke sejami constitution mang ke awelang la pena prangan ke British atum se nang ha hon bom jo la bangso pena jok sa phi independence song lok pen ke constitution se marlo la bangso constitution tang pa mesi pini ani ke constitution ke deng pon ani lo ta se asap soili tum ko puson se India tum along je British atum nang ki rulong lok ma India long la bangso lam chethan pon sena Aprange British atum ke je Ladakh ke amen se tame tum thek polong je British East India Company pu alang litum ke sia company mate dak business nang ke claim bipar nang claim ye phanse wanglo se tame aphi bang ke internally je political long se tame engage un bom koson se rong rup chari nai ma lahai long se tame alang litum engage un bom pena jok dak ke do bom are chu tum se tame aning ge dok de pangcheng lo se tame hala bang so por hut je Bharot adet ke recho so dopik la pen Ning isi do thek the la puson jo sala bang so ho nange chenge ngoman tu ma plang te 1757 aning kan hala da ile tum social long same long ponji battle of plasipu se 1757 aning kan je kumara tu mensi ronche dan ma plang te Bengal nawab Siraj Uddola pensi East India Company atum che phodut lo asala bang so East India Company pen ke ron nange Japan kumalo ma plang te Robert Cliff sinang Japan lo la pen la pu nat bang ke Bengal nat bang ke Nawab Siraj Uddola pensi cheng pon lo la salang le tum kona si ron che dan ma plang te la ka dim ke battle of plasi hala plasi po dim long hen lo si setame hala bang so hut la pu Siraj Uddola tu mang ke ron rem delo la pen apran se tame dam dang juilo ko puson men se ron ke rem delo ma plotang te la bang ke ame thang akamandar mate ame thang ron apin po ma se chong thui de Mir Jafar po bang fu bang se je Nawab phan Siraj Uddola phan mang ke chong thui de lo ha British to mari deng hodai kok lo ama se phi bang ke apranam juilo British atum ke mat han se akore chupek thulo ma plotang te Mir Jafar phan se pek kok lo la ke British atum aputula British atum ke heweng aling se phi bang ke claim nang lo la bang su pena jok se phi bang ke pura Bengal ke British atum si capture de lo athe ko pi ponoma plotang te hala bang sut ke Bengal ke economy kang tang nailo Bharot de dalong ke la se la bang su pena jok se alang tum dak si capture lo capture pe na phi bang ke Bharot de kapre dim long se taminang cherai pang cheng lo la se 1858 aning kan pen an ke Bharot de pura British atum se cherai det khangjang lo alang litum men sinang ha hon lo 1858 aning kan ke pura England ben si hadak recho tum ben si recho pi tum ben si dak ke nang cari lo alang tumarona teng ben si lasi 1858 pen till 15 August 1947 an ge ko anu ma bang te 89 years alang litum nang cari lo recho pen setami litum lang nam lo lang te British atum la dang nang ke dolok si ke cheng ben lang nam lo bang te ning kan pharo hini so se ning kan pharo hini di alang litum dak nang cari lo jola puson lasi ilitum aphia bang ke je penang an nokbe tum nang klang lo Sonthak taxi ilituma tumo samer julong lo Bhagat Singh atumo lapen ke Subhash Chandra Bose lapen ke Bal Gangadhar Tilak ilitum kaprek sitame longpon pik dopik lapen Gandhi ji di langnam lo pang te itum sosial long same longpon ji Lal Bal Pal sitame di Lala Lajpat Rai Bal Gangadhar Tilak lapen ke Bipin Chandra Pal di alang litum sitame Rona pin po amate Bharot apane pajog ye phan kache song tum lo Bhagat Singh atumo punon si itum lang nam lo bang te ke pajut si ke Gandhi ji alang like non violence mate satyagraha tum apen si alang like che song lo jola puson la si alang litum kache song mena jok se aphi bang ke Bharot atum sitame je hemprek mate British atum mari deng pen jok lo lagi koman tu lo ma apnang te 15 August 1947 aning kan se litum long lo samela long det pena phi sitame ilitum lang nam lo plodang te methanga constitution bang ke awelang la siala bang so hot first nominated prime minister nominated pulo athe pipon ma plodang te election thorthepin men se prime minister paman lo athe methanga constitution ta awelang ajat ta awelang aposi nominated prime minister ke mat phanoma plodang te Pandit Jawaharlal Nehru phansi peklo la se hala bang so hot pen Pandit Jawaharlal Nehru mate prime minister pen je arpu pipon lo ma phanoma plodang te lake Dr. B.R. Ambedkar phansi arpu pek pon lo je nangli tum le Bharot kachari nang je constitution ke
semar non posi arpu pek lo la selang litum han ke drafting committee pupo bang troxy alang litum chingwai si alang litum si la bangso constitution ke semar ponno la se aphi la bangso constitution petang det aja det aphi ako putho dilitum democratically the election padot husi 1952 aning kan men se ako puthot pandit jawaharlal nehru se election hai ponlo hala bangso bangke nominated pupelo athepi podma blo tangte democratic arona teng men se election abangke thur ponlo lapen ke jawaharlal nehru se pahai ponlo lapen ke litum lang namlo history long nang namlo blangte alang li henlo je prime minister ke chulong aning kan ke ong ngai bang phuke lase kupi posi pandit jawaharlal nehru setame br ambedkar aphan ke pek lo maplo tangte ladak setame aptumu dopik hangyang halhai bang ke mole litum chethanam lo na setame litum isi bang ke lalo je br ambedkar alang liki do pena jok se pini litum setame jakong bang ke kachelong dun lo alang li nu thek pik abang lapen ke kurkang dai kurkang toi kaduk awe phan same kelang paching bar abang la se alang li tum labang so constitution ke tok penang update tum kya ningkan en pik hangyang la pen an ningkan ki anang bong men sami che patang thek the tum sike ong setami litum lang namlop long te bharat constitution kya lang litum ningkan hini ra cheklojon kre sira la pen ke ni kre trok siang bong men se alang litum patang det mane ningkan hini ben si patang delo jo la an ke kapre katum ke thek thebon pusini lima thadam athe pipodoma bong te ningkan hini pen patang det la pen ke la patang det ta dak error pohor mu ke litum theklong le mate ke chok che pu ke litum theklong le kat tu ko phansame paching bar kri lapen ke map pikhangyang litum lang namlo pang te constitution ke menai ke ilitum bharat constitution ta istiloma pu meme athe pi pon ma blodang te dak ilitum kat tu ko hansame paching bar lapen ke itum ning ke chibi pon bang ke lalo longest written constitution ke ilitum india constitution hello constitution ang bong ki ding nai ke ilitum a constitution hello la sili tum lang namlo a history lang namlo plodang te la dak jumi pik ho ke tok la pen ke la ili tum bharat constitution tok te prang setame br ambedkar alang li kopiloma plodang te ka research jam that trok kep 60 countries under constitution alang li lang namlo posipu hala dak por hidam lo la pen hala dak pen akimesen invoice ili tum constitution ong same thapono posipu hala dak pen akimen nai anki en ponlo posi ili tum long konji constitution na kitab long li tum lang namlo plotang te la pen geli tum constitution ong ke articles ko andoloma plotang te 395 articles do la pen ke 22 parts an la pen ke it's schedule do the 8 an schedule do ili tum lang namlo pang test ko first schedule second third fourth fifth schedule sixth schedule bu ili tum abang ke sixth schedule long sipuri dun lo seventh schedule eighth schedule la se schedule sitami 8 ando la pen article bang ke 395 22 parts jola puan asila puan akime constitution ke tok pila pen ili tum sitami jakong se long don ke la ke ili tum br ambedkar phan bang ke churo park pik nangji lan hello setami ili tum ning kiduk dam nang bang ke la lo pini arni same bharot adet hemprek long lo poi phis setami ili tum karbia tum maning ke hang mate ake menga bang ke ili tum pini arni setami long pon pelang la setami british atum bharot adet nang ke ha hon men itum kopiloma charli pon long plotang te la ke ili tum ning isi ki do nang ji hala bang so setami bharot adet ning isi ka we joini selang litum nang cherai long loklo setami aphia bang ke ili tum mahatma gandhi nang alang li pena jok de ili tum bharot atum setami ning isi do nang ji pu pen paklang pen ili tum setami ako chelong thulo jola posong la sili tum karbi tum setami ning isi yong si do thek thep lo dang te ili tum setami hem prekang thim abangke chelong thek thede ji la se itu tum ning isi ke do bangke kenangsot ili tum hola british sa tum nang ke hon hole ning isi ke do kachali son thak thak le ili tum karbi tum setami charli ponona la se nilin ningje pon oelo lan se ningje pon chotpo kardom